sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, kontrobersyal na paggadan sa Golden Retriever sa Bato Camarines Sur, viral ngunyan sa social media. Regional Disaster Risk Reduction Management Council ibinugtak sa Blue Alert status ngunyan Semana Santa. PNP Milaor nakapaglatag na nin Motorist Assistance Center sa gilid kang Tinampo. One Media NCF Tigers nakapagrehistro na nin duwang kapangganahan sa National Basketball Training Center League. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Isinakat na sa Blue Alert status ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council huli kang Semana Santa. Huli ka ini, pinapa-alerto naman ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council asin mga CDRRMO puon ngunya na Miyerkules. Susog Grimel Nas, tagapagtaram kan OCD Bicol, dapat subuot 24 oras na may nakabantay sa mga operation center asin igwang response personnel. Most po at sa mga local government units, nagre-recommend po kami na i-ensure po nila na 24/7 may tao po sa kanilang emergency operation center. And at the same time po, meron silang response personnel yung pwedeng ma-deploy po natin kapag merong emergency situation sa kanilang mga areas of responsibility. Mientras tanto, preparado naman ang Milaor Municipal Police Station na magtaonin tabang sa mga motorista na maagingunya na Semana Santa sa saindang area of responsibility. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Sa atubangan kang simbahan sa gilid kang National Highway, nakaparada ang patrol car kan Milaor Municipal Police Station mientras na may sadit na tarpaulin na nakabugtak digdi bilang pagpapaisi sa publiko na pwede sindang magdulok in kaso igwa sindang problema sa sedang pagbiyahe o rog nangunya na Semana Santa. Susuki Patrolman Eduardo Graho Jr. kan Police Community Affairs and Development Unit kan PNP Milaor. Inilatag ang Motorist Assistance Center para marikas sida makapagresponde sa sisayman na kaipuhan ang saindang tabang. Dito po sir sa Milaor Municipal Police Station, may nakalatag po tayo na sumbak or summer vacation para po sa motorist assistant. Nakalocated po siya sir sa Santo Domingo. Yan po sir sa may tapat ng simbahan. To assist po the motorist and also to give na mabigyan yung mga motorista na mag-assist o may matanungan na personally sa Milaor. Katuwang man subot kan PNP Milaor ang mga barangay tanod sa pag-asikaso sa bulos kan trapiko. Inabisohan man ni Patrolman Graho ang mga nagmumotorsiklo na maging malikay, huli tahalang kausubot ang bilang kan road crash sa sendang lugar. Ang advice lang po sir, palagi po sir mag-ingat kasi rampant dito yung sir na motor vehicle accident sir. Mientras tanto kanakali sa Domingo nagkaigwaman ng blessing kang National Highway na sakop kang Milaor Camarines Sur, huli kan halangkaw ng mga road crash sa nasabing munisipyo. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, sarong proposed ordinance ang pinagtutulod ngunyan sa Sangguniang Panlungsod Kanaga. Iniyo ang pagtaunin tabang sa mga empleyado kan lokal na gobyerno na gusto pang ipagpadagos ang pagklase. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kung ika-empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga, maestra, opisyal o empleyado kang barangay na dai pa nakukumpleto ang sedang pagklase asin may planong ipadagos ini, makakatabang ang propestong ordinansa ni City Councilor Lito del Rosario na nagtataon ng oportunidad sa mga interesadong individual na hali sa nasabing grupo na may padagos ang sedang pagklase na katuwang sa gastuson ang lokal na gobyerno kang Naga. Dua pong kategorya, scholarship, and financial assistance. So, kung saan po magtama sinda duman, kung rin ang applyan ninda in the form of scholarship or ninda ng financial assistance, for example, duman sa mga klase ng technical vocational, makaka-access sinda duman. Basta mag-suit lang po duman sa qualifications sa PIGSET. Kung makatapos na sa pagklase, inibabayadan man giraray sa lokal na gobyerno kang Naga. Igwa po ning guidelines na PIGSET kita duman. Pangadua, igwa ning return service na garo ito ang bayad ninda sa pasto sa inda kang city. Pag-ambag sa inda kang syudad sa pagtapos ninda sa pagklase. So igwa po ning return service na medyo magian man, pero talagang mamation ninda si
pagpagal ninda, napigtabangan sinda kang syudad sa paggastos sa indang pagklase, makakuyen man sinda. Igwan ng certain degree of ownership duman sa pigambag kan syudad, asin siri man si kapagalan, asin kasibutan ninda. Obheto ka na sabing proposed ordinance na mapapusog subot ang kakayahan ka mga empleyado na papakinabangan kan lokal na gobyerno kang Naga, bako ngunyan, kundi sa maabot na mga panahon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, saruman ang empleyadang si Rochelle Transona sa nagtutubod na dakulang tabang sa mga kapareho niya na nagtatrabaho sa lokal na gobyerno Kanaga na may planong magpadagos giraray sa pagklase. Kung matatabangan kan lokal na gobyerno sa paagi kan ordinansang pinagpadrinuhan ni City Councilor Lito del Rosario. Pabor po ako, lalong-lalo na si mga TOs na nangangaipon po talaga ng educational assistance. Talagang kaipuhan po iyan. Ano ka namang empleyado kang? Yes po, sa mga empleyado din na gusto pa din magklase. So, dakulang tabang man po siya. Sa iba pang bareta, ikinaugma ni City Councilor Jose Perez ang pagbaba subuot kang singil sa konsumo sa kuryente ngunya na bulan. Dakulang tabang subot ini sa mga negosyante digdi sa syudad ning Naga. Alagad ang pagbawa sa singil ang posibleng dai maghaloy, huli kan posibleng paglangkaw giraray kaini pakalihis ning pirang aldaw. Downward adjustment na naman kan sa tong taripa. Apisal nga na naugma na ang sa tuyang mga konsumidores kang iniibid na ba sa 7 plus. Baga another pagbaba, dakulang kaugmahan po ini. Ang epekto po kay ni kuyan, widespread, lalo na sa negosyo. Nahilig ta po baga na nagdadakol ang negosyo sa Naga, dakul po ang maugba sa arog kay ni Hong Bareta. Sa pagbabalik kang Newsbreak, paggadan sa sarong Golden Retriever sa Bato Camarines Sur, viral ngunyan. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kan One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Masaya po kasi nakapasok kami sa MOA sa 4 na team. Masaya po kasi yung mga sakripisyo po na mga sa training po na araw-araw dilubyo na binibigay ni coach. Nakaka-proud po sa amin as a team kasi nakapasok kami sa national. Disiplina po as a team sa amin, na tutulog po kami ng maaga, sumusunod po kami kay coach, puso ng isang tigre, pagiging matapang po sa loob ng court, and disiplina po sa bawat isa sa amin as a team. Training lang po parate and mag-extra work po kung may time. Umaga hapon po mag-training po kahit pagkagising po sa umaga mga 5 training po pati sa lunch sa training ni coach. Tapos paggabi extra work po. Ang mga kinaharap namin na challenges doon ay yung bracket namin is sobrang lalakas ng nila, and malalaking school din po yun kasi perpetual and LPO po yung mabigat namin na kalaban, lalo na nung elimination po. Mas malalaki po sa amin and mabibilis, pero sabi ni coach, kaya din namin makipagsabayan po. Sobrang proud po kasi sina Pres Mario po, sinusuportahan kami, ang NCF community. Maraming salamat po kasi sinusuportahan nila kami kahit malayo kami. Nakaka-proud po kasi kahit sa live po nanonood sila. Boss po sumusuporta sa amin. Maraming salamat po sa lahat ng suporta na binibigay nyo para sa amin. Nagpapasalamat po ako sa NCF community kasi sinusuportahan nila kami. And sana po patuloy nyo po kaming suportahan sa paparating namin na laro para sa MOA Arena po. Ngayon po na nakapasok po kami sa National Finals, masaya po kasi yung pinagdaanan po namin sa Lucena, yung nakabracket po namin ay mabibigat na teams, at masaya po kasi nakamit po namin yung pangarap namin na makapag-compete pa sa mas matataas na level ng basketball. Yung value po na bit-bit namin sa regional championship ay yung pagiging gutom lagi sa panalo, kahit yung kalaban namin malakas o mahina, bibigay namin lahat para makuha yung panalo. Ang gagawin kong paghahanda ngayong National NBTC ay yung mas ma-prepare pa yung aking mindset at katawan, at sa amin din sa team yung makapag-adjust sa mga lapses namin sa regional, may tama namin sa darating na National NBTC. Ang aking personal goal ay yung mailaan ko yung natitirang oras para makapag-ensayo lalo at
makapaganda para sa mga darating pang laro. Yung mga challenges na kinarap namin ay para sa akin, araw-araw may matinding challenge kasi yung mga nakalaban namin ay mabibigat na teams at mas may experience pa kasi sa amin. Sobrang nagpasalamat po kami sa support ng school kasi mas nabibigyan po kami ng lakas ng loob at kahit po nasa malayo kami, naramdaman po namin na marami pa rin sumusuporta sa amin. Yung message ko sa Tigers community ay maraming salamat kasi kahit wala kayo doon, ramdam pa rin namin yung lakas ng suporta nyo at sana patuloy nyo pa kami suportahan sa mga darating namin na laro. Maraming salamat. Ang aking message para sa Tigers community ay maraming salamat kasi kahit nasa malayo kaming lugar, patuloy nyo kami sinusuportahan. Sana sa mga darating namin na laro, palagi nyo pa rin kami suportahan sa March 19 sa National Final. Sana suportahan nyo pa rin kami. Maraming salamat. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, viral ngunyan ang video kan sarong golden retriever na nako ang mayo na ning buhay asin yaon sa laog kan sako. Sarong lalaki ang nag-ako na sinda ang nagadan. Sarong konsehal man kanaga na pet lover ang nagpahayag nin reaksyon kanasabing insidente. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Viral ngunyan sa social media ang trahedyang inabot kang golden retriever na si Kilua. Mahiling sa video na pinaglalamag kang sarong lalaki ang ido. Buminalik ini pasiring sa lalaking naglalamag. Sa post sa social media kan may sadiri kang golden retriever, nahanap ninda ang saydang ataman alagad mayo na inininbuhay. Nakabugtak sa sako. Sarong lalaki ang nag-ako na sinda ang naggadan sa golden retriever na si Kilua. Tinigbak na lang mo, pasiguro man kami, tago na kami mga lapis-lisyo. So ginibungan ka na, mas grabe man. Tamo na nakukuha. Grabe man daw. Iya ako. Gurang sa to, so iba pang 1,000 Kaya, alam ka man, napunoon man na mo. Isa'y po nagtigbak. Kami po. Isa'y. Siyempre ako, kakasuldarwang nagpatabang po ako. Tabi naman na mo kaya, talagang kuwala. Grabe man gamoy. Pinagandaan pa na mo every birthday kayo po. Araw po ka niya. Araw po ka niya nangyari. Kami po, ginipo sa naman na muso. Ibigas nila mo. Damang kami kayo itong maginig. Kasi mo pa lang ito. Ang insidenteng ini ang nakaabot naman sa Bato Municipal Police Station. Suzuki Police Senior Master Sergeant Bobby Talagtag, Chief Investigator, nagdesisyon subot ang inakan may sadiri kang golden retriever na pag-urulayan ini sa barangay. Ayun ang ano nila, tumulong sa amin, pinater namin, nagdagdag ng investigation. Hiling naman silang pag-file sana ng kaso. Kaso nga yung mama, in-advisean mo na yung anak niya, i-refer sa
sa barangay. Kasi rinifer din nila sa welfare dyan sa Naga siguro. Para kay City Councilor Lito Del Rosario na may ataman man na ido si Peklat, de pinagtutulirar kan publiko ang siring na pangkukulog sa pagpadangat kan opisyal sa saiyang pet. Minsan, kataid pa subot niya ini sa pagturog. Any form of cruelty, piga-abhor kang society. We despise this kind of attitude na ini po mga beings man ini, may mga buhay man ini. Kaya kadto po kaya baga day pa man uso ang animal welfare regulations or laws ano. Ngunya na lang po na nagparadakol si may mga ano ni. And makahirak man talaga na mga araw kaning mga ano ni. Ang pet mo sir, paano pigataman? Katayin ko po pagturog. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, abot na lang niya na aldaw ang pagbabakuna laban sa rabies sa Barangay Kankararayan, Syudad ning Naga. Ang mga vaccinator as in collector kan City Veterinary Office ang naglibot sa kada harong para magbakuna nin mga ido bilang paagi para mapugulan ang paglakop kan rabies. Sa police report, duwang improvised explosive device, 148 rounds nin bala para sa caliber 5.57, 4 na rounds nin bala para sa caliber 7.76, asin duwang pidaso nin magazine nin M16 ang narecover sa Sitio Bagong Sirang, Barangay Proseso, San Fernando, Masbate. Mientras na nagkukondusir nin Internal Security Operation and PNP sa Masbate, kaibahan ang Philippine Army. Tubod ang mga otoridad na pagsasadiri ini kan mga rebeldeng NPA sa nasabing lugar. Sa iba pang bareta, 18,000 pesos ang pinagdidisponer ngunyan kan pamilya kan sarong 26 anyos na soltero na residente kan Sagrada Pili, Camarines Sur para pangpiyansa sa kasong theft. Inaresto ang suspek huli kan warrant of arrest na pinagpaluwas kan korte. Kan mag-verify ang PNP, mayo naman ibang kaso ang suspek na ngunyan yaon pa sa pangangataman kan mga otoridad. Sa iba pang bareta, One Media NCF Tigers nakapagrehistro na nin duwang kapangganahan sa nagpapadagos na National Basketball Training Center League. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kelly Francisco. Sa pagpuon ka National Basketball Training Center League o NBTC National Finals, nagpahiling tulos nin tibay ang kupunan kan One Media TV 48 Naga Tigers. Ball alive, Fernandez, short stab won't work, Lavandero with a pot. Fernandez fires. That's good. Dinominar kan Tigers ang kawat sa Mall of Asia Arena kontra Phil Euronation UK sa score na 78-73. He misses. And a steal by Nuada. And Nuada, they recover it once again. Another rebound for Naga and a three-pointer. Screen by Lavandero. Fires this three-pointer. That's good. They go to Fernandez from downtown. That's good! Pinagbistong player of the game si JV Lavandero sa stats na 10 points, 15 rebounds, asin 3 steals. Sa saindang ikaduang laban ngunyan aldaw kontra Phil CST Calasiao, PTC Philippines as well as Smart Sports and Puso Pilipinas. Morning coverage in the NBT. Nagtapos ang kawat sa score na 76-57. With less than 25 seconds remaining on the game clock and the three-pointer is good. The Tigers 76-57 victory. Pinagbistong best player of the game si Christian Fernandez na nakakuang 20 points, 4 rebounds, 1 steal, asin 1 block. Abangan ang masunod na kawat kan One Media TV 48 Naga Tigers live sa Facebook page kan NBTC Philippines. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. De malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation.
triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Nakakapa-overwhelm po sa sobrang saya kasi last year pa po kami nangarap and we fell short but we learned. So in guidance of Lord, nabigay po namin ang best namin para makapasok po. Bit-bit po namin sa aming team ay disiplina sa sarili at disiplina sa team na magtulong-tulong para sa isang layunin na yun po ay makapasok sa national. Araw-araw ensayo po and disiplina sa sarili na huwag magpapabaya at mas mag-improve pa. Ang personal goal ko po ay mas mag-improve pa para sa ganoon ay magampanan ko ang aking role sa team. Ang mga challenges ay gaya po nung one day po, 2 game po. So napapatig, nagka-cramps. So ang inisip lang po namin ay 1 game at a time lang po. Napakalaking tulong po sa amin dahil suporta ng school at lalong-lalo na po sa aming napaka-hands-on na si President Engineer Mario C. Villanueva and sa One Media TV48 po dahil nabigyan po kami ng chance para may showcase yung talent namin at makapaglaro sa nationals. Maraming salamat po sa walang sawang suporta and inaanyahan ko po kayong manood ng live sa Mawari na po. Maraming salamat po. God bless you all. We love you, Tigers. Roar!